Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад у иууыл арфиагдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр професситӕй сӕ иу. Ирыстонӕн бирӕ хорз хъӕбултӕ схъомыл кодтой нӕ ахуыргӕнджытӕ, уыдон сӕ зонындзинӕдтӕн никуы хӕлӕг кодтой рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрд уазӕг дӕр йӕ миддунейы фарн ӕмӕ хӕрзиуджытӕ сӕ азы дӕргъы рӕдауӕй парахат кӕны рӕзгӕ фӕлтӕры рӕсугъд дунейы. Ахуыргӕнӕгӕн царды кӕддӕриддӕр стыр кад кодтой, уый ныййарӕг мады фӕстӕ нымад цыд скъоладзауты дыккаг хъомылгӕнӕгыл, сывӕллӕтты хъомыл кӕныны процессы. Тыхджын диссаг мӕм кӕсынц, гыццыл сывӕллӕттимӕ чи кусын байдыдта, уыцы ахуыргӕнджытӕ. Цыдӕр нахуыр диссаг геройтӕ сты, уымӕн ӕмӕ сӕ сывӕллон кӕстӕр дӕр у, йемӕ кусын у зындӕр. Уыдонӕн схъомылдзинад раттын, чайо хӕссын байдыдта уӕллаг къластӕм. Уӕллаг къласты ма сӕ раст фӕндагыл сӕвӕры ахуыргӕнӕг, уыдтӕмӕ сӕ хъомыл, сӕ бындур сыл вӕрынц кӕстӕр къласты. Алкӕцы возраст сывӕллонӕн дӕр уже йӕхи ахасты, йӕхи подходӕм ис, йӕхи тыхтӕджы хъӕуы ахуыргӕнӕгӕн, фӕлӕ у тыхджын, тыхджын интересный профессия у ахуыргӕнӕг. Бирӕ хатт зӕгъын байданы зын, шы профессиямӕ равзӕрстаин, куыд уыдаин. Фӕлӕ нӕ йыл фӕсмон кӕнын ӕдчигӕн уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. Зын куыст у, тыхджын зын куыст у. Подход уарын хъӕуы, сывӕллонмӕ подход уарын хъӕуы, кусын хъӕуы, ӕмбарындзинад хъӕуы коллегӕты хсӕн, хистӕртимӕ кусын хъӕуы, родитель самый основной, ныййарӕгимӕ кусынӕн. Уый ӕндӕр тыхтӕ хӕссын байдыдта, уый ӕндӕр ахастджы хъӕуы сран. Чи зоны, афтӕ иумӕ сӕм уже куы бахизы ахуыргӕнӕг, уӕд уже ахуыргӕнӕг дӕр куыддӕр йӕ бынаты ссары ӕмӕ йӕ бынаты вӕййы. Агуындӕйӕн йӕ мад дӕр уыд ахуыргӕнӕг, йӕ фыд 36 азы бӕрц куыста дзулфыцӕн комбинаты. Агуындӕ ацыд йӕ мады фӕндагыл ӕмӕ равзӕрста ахуыргӕнӕджы куыст. Мӕ мад уыдис ахуыргӕнӕг, ӕндӕр мын гос у, математикӕ ахуыргӕнӕг Лалива Изольда Леонтьевна, строгий ахуыргӕнӕг, мӕхицӕн дӕр мын уыдис ахуыргӕнӕг. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ йын алкӕмӕй фыццагдӕр фарста мӕ разы вӕрдта, дӕ уроктӕ сахуыр кодтай, дӕ уроктӕ хъуамӕ сахуыр кӕнай. Хъомыладыл тыхджын куыста. Сывӕллон йӕ гыццылӕй йӕхи куыд хъуамӕ дара, йӕ ныхас куыд хъуамӕ ссӕуа, хистӕр раз куыд хъуамӕ лӕууа хъуыддаг нӕм. Ме фсымӕрмӕ дыууӕйӕ уыдыстӕм, мӕнӕн ме фсымӕрмӕ нӕм тыхджын строгий мӕ мадӕй тынгдӕр бирӕ иттӕ зонын, уымӕн мӕ уый куыд ахуыргӕнӕг алкӕсы хъомылады возрасты процессыл дӕр фылдӕр иста йӕхимӕ хӕс. Мӕ фыд уыди фӕзиан мын и ӕстӕм азы, фӕсӕфи хӕсты мӕн фӕзиан и иу мӕйы фӕстӕ. 36 лет фӕкуыста хлебокомбинаты, ардыги пенсияйы рацыдис. Алы авӕр дӕр нын арызта, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ахуыр кӕной. Изгӕнӕнӕй йӕхимӕ хӕс нӕ райстаид, куы йӕ зыдтаид, кӕцыдӕр хъуыддагы мод хуыздӕр балӕуджен сывӕллоны фарсмӕ, модӕй хуыздӕр зӕгъдженис. Никуы хъуыды кӕнын сӕрыл дӕр рохӕсса, йӕ сӕ зӕрдӕмӕ дӕр исты куы нӕ фӕсыдай, тӕддӕр-иу сӕ ныххос кодтой хицӕнӕй, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ма хъусой, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ма бус кӕной, мӕ бынтондӕр ма хъуыды кӕной, мӕ мод исты замечание куы радтад, мӕ фыд мӕ сӕрыл рохӕдджен. Уыцы хъуыддаг нӕм хӕдзары тыхджын уыдис. Джиоты Агуындӕ райгуырд горӕт Цхинвалы, ахуыр кодта нырма иуӕндӕсӕм, уый фӕстӕ та фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы. Уыд ахуырмӕ ӕвзыгъд, уарзтой йӕ ахуыргӕнджытӕ, уыдис ын тынг бирӕ хӕлӕрттӕ. Райгуырдтӕн Ашы республикӕйы, Ашы горӕты. Сабидонмӕ дӕр ссыдтӕн нӕхи горӕты, ӕртӕ Островскийы уынгы сыппӕрӕм рӕвдауӕндон кӕсы Уӕусы детский сады уыди мӕхи детский сад. Тынг нӕ уарзтон детский садмӕ ссӕуын, фӕлӕ уӕддӕр хъуыди ссӕуын, уымӕн мӕ модӕй фыдӕй кодтой кусгӕ. Скъоламӕ бацыдтӕн ӕхсӕз азӕй иуӕндӕсӕм скъоламӕ, ахуыр кодтон уый дӕр нӕхи горӕты. Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди Медоева Сирана Георгиевна. Тыхджын зынаргъ адӕймаг, ӕцӕгӕсӕгдӕр адӕймаг йӕ фыццаг ахуыргӕнӕгы тынг бахъуыды кӕнын байдайы, тыхджын. Алцыдӕр шы ныззырдта, шы нын амыдта, даже афтӕ дӕр-иу димынӕй-иу трудуроктӕ уыдысты, мӕнӕ самыдта трудурок, гыццыл къабахойын куыд хъӕуы, ӕндах сужины кӕнын куыд хъӕуы, кӕсы къухыл куыд хӕссын хъӕуы, алы къахсӕф-иу дӕр сыдысты ауырдыги. Сте афтӕ ахуыр кодтон ӕвдӕм къласмӕ уыцы скъолайы, сте рахызтӕн фӕнджӕм скъоламӕ. Дыууӕ скъолайы дӕр мын уыди тыхджын хорз ахуыргӕнджытӕ. Абон дӕр хорз нӕ бамбӕрстон, нӕ ӕмбарын, сӕ тыххӕй дыууӕ скъола раивтон. Ӕвӕццӕгӕн мын дыккаг скъола хӕдзармӕ уыди ӕввахсдӕр. Ӕмӕ абон афтӕ ӕрцыдис мӕ мӕ куысты хаххыл дӕр ус ахуыргӕнджытӕй Хуыцауӕн бузныг, ныммодӕр мын сты нӕниз, сӕ фылдӕр хой, сӕ фылдӕр дзӕбӕх, абоны онг дӕр семӕ адӕймаг фӕныхас кӕны, бирӕ цыдӕртӕ мын абоны онг дӕр амонын байдайынц сӕ куысты хаххыл. Мӕццӕгӕн ӕвзӕр хъуыддаг сӕгдӕр амондджын адӕймаг дӕн, что шы ахуыргӕнджыты къухӕй рацыдтӕн, ӕвзӕр ахуыргӕнджыты мӕ абон дӕр кусын, абоны онг дӕр кусын. Скъола ӕнтыстджынӕй каст фӕуыны фӕстӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны педагогон институтмӕ, физикон-математикон факультетмӕ. Уӕлдӕр ахуыр райсыны фӕстӕ райдыдта йӕ фӕллойадон архайд рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр кӕныны вазыгджын, фӕлӕ ахсджиаг хъуыддаджы. Мӕ мад куыд ахуыргӕнӕг ӕцӕгӕн алчидӕр йӕхи профессионал кӕны йӕ сывӕллоны. Нӕ дыууӕтӕ дӕр ме фсымӕр ӕмӕ фестӕм нӕхи пединститут. Ӕз ахуыр кодтон физматы. Мӕ бон у зӕгъын, мӕ мӕн ӕцӕгӕн мӕнӕн ахӕм диссаджы лектортӕ уыди мӕ хъыгагӕн абон газ не сты сӕ фылдӕры хай уым та. Тасойты Ботаз, Жабиты Вендик, афтӕ цӕ нӕ идӕй фыды номӕй журын Плиты Юра, Ӕлборты Сослан, ну, ӕвӕццӕгӕн Джиоты Жора, ректор университета, вот уыдон иууылдӕр уыдысты мӕ лектортӕ. Кӕсыдӕр лектортӕм гӕсгӕ равзӕрстон профессия дӕр, то есть физмат у афтӕ физика дӕр ахуыргӕнӕг дӕр дӕн ӕмӕ математика ахуыргӕнӕг дӕр дӕн, фӕлӕ мын афтӕ хорз ахуыргӕнджытӕ физикӕйӕ дӕр уыдысты. Остъаты Сослан уый дӕр нӕ практикӕйӕ Джиоты Шура Соградовна, ну, в общем, нахуыр диссаг ахуыргӕнджытӕ дӕ ма свӕййын байда. Мӕ чигӕ физикӕйы къахыл хох тынгдӕр равзӕрстон, куыд фӕстӕдӕр райдыдтон математикӕ, ахызтӕн физикӕмӕ. Ӕвзонг курдиатджын ахуыргӕнӕг кӕй уыд, уый тыххӕй йӕ уайтагъд бауарзтой йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, хорзӕй айстой коллектив дӕр, сӕ бон цы уыд, уымӕй йын ӕххуыс кодтой. Агуындӕйы хъуыд бирӕ кусын ӕмӕ афтӕмӕй йӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма йӕ канд бындуры зонындзинӕдтӕ нӕ хъуыд, фӕлӕ ма уды хъармдзинад ӕмӕ рӕвдыд ахаст йӕ хъомылгӕнинӕгтӕм. Фӕкуыстон скъолайы 20 азы. Райдыдтон 11-ӕм скъолайы, мӕхи скъолайы. Кӕсыран сте мӕхимӕ сыдысты ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕдон уыдысты мӕ къласӕгты сывӕллӕттӕ. Фарастыл фӕкуыстон 11-ӕм скъолайы. Мӕ директор уыди Ирын кусы министрады, ахуырады министрады Мухар Абрамович. Тыхджын бирӕ хъуыддӕгтӕ делопроизводство райдаугӕ журнӕлттӕ изок кӕнынӕй цыдӕриддӕр административный куыст у, базыдтон уыцы адӕймагӕй ӕмӕ йын дӕн тыхджын бузныг абоны онг дӕр ӕй тыхсын кӕнын. Бацыдтӕн 11-ӕм къласмӕ, уӕд уже 11 аз ахуыр уыдис. 11-ӕм къласмӕ бацыдтӕн, мӕ бацыдтӕн ӕртыккаг курсы фӕстӕ ӕхсӕз студентӕн радтой уӕды рӕстӕгы свободный посещение хуындис. Нӕхи мӕ гӕсгӕ сыдыстӕм, мӕ взӕрстам кӕсы лекциятыл бадӕм, фылдӕр взӕрстам практически дӕр. Ахуыргӕнджытӕ дӕр нӕ фаг кодтой. Мӕ уже ӕртыккаг курсӕй фӕстӕмӕ бацыдтӕн, нымӕ мӕхуыдтӕг дӕр ӕвзонг уыдтӕн, афтӕмӕй бахаудтӕн 11-ӕм къласмӕ. Уыдис дзы 12 лӕппу мӕ ӕртӕ чызгы. Мӕ мӕхицӕн загътон, мӕ мадӕн афтӕ зын, кӕд ӕз урокмӕ бахизон, мӕ уыцы урокыл хъӕлӕба уой, уӕд ӕз ахуыргӕнӕгӕй нал бакусдзӕн. Мӕ бирӕ хатт афтӕ куысты куысты хсын байда нӕ зӕгъӕн ӕзӕн. Еуӕд мын куы хъӕлӕба кодтай, уӕд ма чи зоны, ӕз ӕндӕр профессор равзӕрстай, фӕлӕ нахуыр сабыр бадт кодтой, мӕ хъуыстой, ноджыдӕр ма куы зыдтой, мӕхуыдтӕг дӕр уыцы скъолайы ахуыр кодтон, мӕ алцыдӕр зыдтон, алахаз зыдтон, йӕ спецификӕ скъолайӕн зыдтон. Бирӕ хорз хъуыддӕгтыл лӕуд уыдис уыцы скъола спорты хаххыл дӕр уӕды рӕстӕг. Бирӕ спортсментӕ уагъта мӕ иу лӕппутӕн усы ныхос куы зырдтай, сӕ тынг костистӕй уже хызтӕ дӕ урокмӕ уӕдӕ куыд дӕ уроктӕ дӕ урок сын хъуамӕ амыдтай. Фылдӕр мӕм фылдӕр уыди этот девятый, десятый, одиннадцатый класстӕ. То есть ӕз мӕхи уынын старший классты ахуыргӕнӕгӕй. Ашы тӕккӕ скъолайы йӕ йӕхи мидӕг нӕ дӕн, фӕлӕ сӕ мысгӕ тынг кӕнын байдауын. Сывӕллӕттыл чи сахуыр вӕййын байдауи, ссӕг дӕр мысыд сӕ куыд фӕнды дӕр тынг позитив сты, тыхджын, тынг фӕллойгӕ сӕ куыд кӕны адӕймаг ашы куыстӕй. Ӕвӕццӕгӕн сын отпусктӕ дӕр стыр та уымӕн вӕййын байдауы ахуыргӕнӕгӕн фылдӕр бонтӕ уымӕн дӕттынц, мӕ куыст уӕззау куыст у. Скъоладзаутӕ ахуыргӕнӕджы хъармдзинад куы фӕхатынц, уӕд ын йӕ предмет дӕр фӕахуыр кӕнынц зӕрдиагӕй. Йӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъы, афтӕмӕй йӕ предмет афтӕ тынг кӕй уарзта, уымӕ гӕсгӕ йӕ бон ссис йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн дӕр йӕ предметмӕ уарзондзинад сӕ чысыл зӕрдӕты нывӕрын. Алкӕцы ахуыргӕнӕг йӕхуыдтӕг йӕхиуыл куы нӕ бакуса, нӕдӕр ын директор баххуыс кӕнджи, нӕдӕр ын министерство баххуыс кӕнджи, нӕдӕр ын ус авторитет йӕхуыдтӕг йӕхицӕн куы нӕ сывӕра, йӕхуыдтӕг йӕхиуыл куы нӕ куса, мӕлыхсӕвӕй бонӕй куы нӕ хъуыды кӕна сомы скъоламӕ сӕумӕ сӕйы мосӕвджынӕн. Афтӕ нӕ, ӕз мӕ уроктӕ уагътон мӕ лизын хӕдзармӕ мӕ мӕ райсом фараст сахатмӕ рухс скъола. Ахӕм ахуыргӕнджытӕ ӕвӕццӕгӕн нӕй ӕз кӕдоны кой кӕнын, бӕрзӕддӕр нӕ мӕ рӕстӕг ивы. Мӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр уже сӕхиуыл дӕр кусынц, мӕнӕ ме взӕр нӕ кусынц. Ӕвӕццӕгӕн ӕддӕр афтӕ зӕгъын, мӕ нымад фыццагдӕр хъуамӕ уа куыд психолог хъуамӕ уа. Ӕндӕр мӕ ӕндӕрхуызон сты сывӕллӕттӕ иу хӕдзары дӕр. Кӕцыдӕр сывӕллон уарзта сфарста исӕй, уарзта аудитория, уже йӕ гыццылӕй йӕ уарзта выступление сыхуыйнӕуи. Кӕцыдӕр та дӕм лӕгъстӕ зырдта, ма мӕ сфӕрс, фӕлтау дын ӕй ныффысджынӕн цыдӕриддӕр мӕ фӕнды зӕгъын. Кӕцыдӕр мӕ хъуамӕ дӕхи дӕр отӕргай кодтаис, ӕз дын мӕнӕ ома журын сахуыр кӕн, гыццыл мӕнӕн дӕр куыд ахуыргӕнӕгӕн мӕ къух сараз, мӕ мӕ ды не мбарыс, мӕ дӕ сӕмӕн хъуамӕ бамбарон. Рӕстӕг дӕр уыди взӕр, уроктӕй дӕр ёсыдысты. Афтӕ дӕр уыди, ме сӕ фӕстӕ сыдтӕн, се хсӕн ӕрбадтӕн мӕ загътон, ӕз дӕр нал сӕуын скъоламӕ. Афтӕ дӕр уыдис иу дзӕбӕх лӕппуйӕ хонын, уый фӕстӕ ФСБ-йы скъолатӕ фӕци, фӕлӕ афтӕ галиу уыдис, мӕ уроктыл нӕ бадти. Мӕ нал зыдтон, куыдӕм базурон. Мӕн загътон афтӕ сын, ӕри бакӕнӕм афтӕ, ӕз йӕ гыццыл рӕстӕг завучӕй куыстон ӕхсӕзӕм скъолайы, та дӕсаз фӕкуыстон. Мӕн загътон афтӕ сын, куы-иу сӕуай урок, ӕди афтӕ зӕгъ, завуч ма уагъта. Ӕндӕр мын нал и гӕнӕн кӕнӕг зын, уӕд ӕз куыд руководитель дӕн, мӕ сывӕллонӕн ма кӕ зӕгъын мӕ бон нӕу. Зынӕд ӕз уже мӕхи ды мӕн куыддӕр ахӕм бынаты вӕрыс мӕ зын, мӕн та фӕнды демӕ общий взаг ссарын. Уыцы лӕппу уроктӕй никуал ссыдис. Фӕлӕ сын рӕстӕг хъӕуы, кусын сын хъӕуы. Уыдис афтӕ мӕ хӕдзары хъӕлӕба-иу тыхджын фӕзындис сыл-иу. Фӕлӕ афтӕ зӕгъон, мӕ символ уыдтӕн, фӕлӕ афтӕ дӕр нӕма сӕ лӕмбынӕгӕй фарстаин, мӕнӕ чи зоны хъуыди. Ус нӕ закъон образование уый дӕр къласгӕстӕн усы хӕс вӕры мӕ сывӕллонӕн йӕ хӕрд дӕр хъуамӕ зона, сӕй тыххӕй нохуыр кӕны, уый хъуамӕ зона, сенджиз дары. Фӕлӕ ӕмбал сын кӕй уыдтӕн, мӕ дӕр сӕ фарсмӕ кӕй уыдтӕн, уый мӕ бон у зӕгъын. Астӕуккаг скъолаты рауагъдонтӕй бирӕтӕ ахуыр кӕнынц Уӕрӕсейы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Се гъдау ӕмӕ ахуырӕй кад кӕнынц сӕ раттӕг адӕмӕн ӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕн. Уыди рӕстӕгмӕ финансон проблемӕтӕ ссыдис горӕты. Адӕм ахызтысты торговлямӕ, ахызтысты предпринимательствомӕ, рӕстӕг ӕфтыдис сывӕллон хъуамӕ хъомыл кодтой, цымӕ ахуыргӕнӕгы профессия фӕстӕ-фӕстӕ хызтис. Фӕлӕ абон ӕм куы бакӕсӕм, уӕд уӕддӕр кӕсыфӕнды хицауад йӕ ныхас райдауы, йӕ куыст райдауы ма ахуыргӕнӕгӕн йӕ мыздыл хӕссы. Уже алкӕцы ныййарӕг зоны, мӕн йӕ сывӕллоны ахуыры зинадыл куы нӕ бакуса, уӕд уже афтӕ ӕнцонтӕ институтмӕ дӕр нӕ сӕуджени. Абон республика аразалшы дӕр сӕмӕй лимиттӕ дӕр иса. Мӕ ныййарӕг зоны, мӕ уыцы лимит ахуыр кӕнынмӕ кӕса, уӕд ын уым зонгӕ нӕ уыджени. Мӕ йӕ скаст у ахуыргӕнӕгмӕ. То есть сегодня я считаю, мӕ афтӕ нымайын, мӕ бонӕттӕ ахуыргӕнӕг уже фылдӕр востребованный у азӕй-азмӕ, бонӕй-бонмӕ хорз ахуыргӕнӕг тынгдӕр хъӕуы алкӕцы руководителыл. Ирыны молодежӕн та тыхджын бирӕвӕртӕй ахуыр кӕн уидтӕмӕ хъармы бодыз, сыгъдӕг бодыз, дӕ разы дын вӕрын чолшы дӕр, ӕрмӕстдӕр дӕ хъӕуы фӕрсын, ахуыр кӕнын. Мӕ уыджынӕ алы хатт дӕр востребованный, алы хатт дӕр хъӕуджынӕ, куы нӕ хъӕуджынӕ, мӕ мохы дӕр хъӕуы ахӕм молодежь. Агуындӕ дӕр йӕ куысты хорз специалист кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Уымӕн ӕвдисӕн сты, йӕ къухӕй цы хорз сывӕллӕттӕ рацыд, уыдон. Бирӕ азты дӕргъы ахуыры къабазы цӕсгомджын куыст кӕй кӕны, уый тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд бирӕ хорзӕхтӕ дӕр. Скъолайы куыстон, мӕ параллельно ссӕдз азы фӕкуыстон Министерство молодежи, райдыдтон информационный отделы. Уым ахӕм куыст ссыдис мӕ, уым уымӕ гӕсгӕ нӕ уыди, чи кӕсы отделы кусы, тымбылӕй иумӕ кӕрӕдзи фарсмӕ балӕудыстӕм, мӕ сосгӕнӕн уыди, сосгӕнӕн. Иуыл куыстам, куыстам Цӕгат Иристоны мӕ дыууӕ молодежный сфера, цъус Норыстой уӕды молодойтӕ дӕр, динӕм хӕст, динӕм ӕвзӕр Уӕды поколение дӕр тыхджын активный уыдысты политикӕйы хаххыл, ерын дӕр афтӕ сты. Мӕм афтӕ рацыди, мӕ 20 аз ахуыргӕнӕг стажы, мӕм 20 аз молодежный сферӕйы ссӕуы, мӕ 10 азы рахызтӕн администрацимӕ кусынмӕ, афтӕ хуыйны раздӕры номын ГОРОНО уыди, городской отдел образования и управления у. Мовдазы кусын ашыран, ашы куысты, кусын школатымӕ, детский садтымӕ, мӕ основной куыст Министерство образования администрация города кусӕг дӕн. Ахуыргӕнӕг уӕвын канд дӕсныйад нӕу, фӕлӕ уый адӕймагӕй домы, цӕмӕй уарза сабиты. Йӕхи снывонд кӕна йӕ равзаргӕ бӕрнон ӕмӕ сын куыстӕн. Ахӕм у Агуындӕ дӕр. Уӕлдай тыхтӕ йын дӕтты йӕ бинонты аудгӕ ахаст. Схъомыл кодта чызг, у нана дӕр. Уарзын, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ гыццыл улӕфты просто бинонтӕ куы ӕртымбыл вӕййынц иумӕ. Афтӕ куы ӕрбатымбыл уой, кӕрӕдзийыл куы фӕцин кӕной, ӕвӕццӕгӕн, ӕви у мӕ улӕфт бинонтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Ну, фыд мын нал и, мад мын ис, нымад дӕр строгий мад у, нымад дӕр отчет кӕмӕн дӕттын, ахӕм мад, афтӕ, ахуыргӕнӕг, уӕд ахуыргӕнджытӕ сӕ номӕн табу. Чызг мын ис, мойгонд у, дыууӕ сывӕллоны ис, ма внучкатӕ, чызджытӕ. Иуджы ссӕуы скъоламӕ, фӕнджӕм скъоламӕ, иннӕ нымайы детский сады дыууӕ азыл ссӕуы. Хуссар Ирыстоны ахуыры системӕйы уӕд алы хатт дӕр дӕсны специалисттӕ, кадджын ахуыргӕнджытӕ. Махӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ног ахуыры азы райдиан. Агуындӕйӕн дӕр ӕмӕ Ирыстоны ӕппӕт ахуыргӕнджытӕн дӕр ног сфӕлдыстадон тыхтӕ.